селе Аскиз установят новый памятник Николаю Катанову. Ранее, в 2007 году, в память о первом хакасском учёном на его родине установили гипсовый бюст. Со временем он начал разрушаться. Весной местные власти решили провести реконструкцию. Автор новой версии — абаканский скульптор Василий Чертыков. Сегодня памятник уже водружён на бетонный постамент на место старого. Однако официально открытие состоится только следующим летом. Церемонию приурочат к 160-летию со дня рождения великого учёного. У каждого автора это своё видение памятника. Ну, получается, старая версия, вот, а он как поясной вот стоял, вот, а здесь вот уже полный рост изображён. То есть как-то другое видение авторское Василия Чертыкова, вот, что вот памятник вот пока вот скрыт с глаз. Ну, такой, получается, своеобразный сюрприз будет.